තුන් ලෝකාග්‍ර වූ සම්මා සම්බුදුරජාණන් වහන්සේ විසින් දේශනා කරන ලද සුවිසුද්ධ වූ ශ්‍රී සද්ධර්මයේ මහා බල සම්පන්න සත්‍යක්‍රියාවක් හැටියට හඳුන්වන්න පුළුවන්. බුදු වූ දවසේ සිට පරිනිර්වාණය දක්වා දෙසූ අනන්ත අපරිමාණ බුද්ධ වචන මහා බල සම්පන්න සත්‍යක්‍රියාවක්. අටවිසි බුදුවරයන් වහන්සේලාගේ අසීමිත ගුණස්කන්ධය ඇතුළත් වෙන ආරක්ෂක පරිත්‍රාණ ධර්ම දේශනාවක් මේ මොහොතේදී සවන් දෙන්න සලස්වනවා. මේ දේශනාවේ ආනිසංසය අසීමිතයි. බොහෝ සෙයින් ඒවාෙහි ආනිසංස අපි ඇස් කන අපිට දැකලා තියෙනවා. එනිසා මේ ගෞරවයෙන් ශ්‍රද්ධාවෙන් සවන් දෙමින් මේ පිරිතේ ආනිසංස විඳගනිත්වා කියලා අපි ආරාධනා කරනවා. මේ පිරිත් දේශනාවේ ආශිර්වාද බලයෙන් තම තමන්ට තියෙන නොයෙක් විදිහේ රෝගාබාධ සංසිඳී නිරෝගී කයක් නිරෝගී ජීවිතයක් ඇතුව මෙලොව වශයෙන් ආයු වර්ණ සැප බල ප්‍රඥා විඳලා සාම්පරායික වශයෙන් සුගතිගාමී වී මතු අනාගතයේ පරම නිරෝගී සුවය වූ ශාන්ති ලක්ෂණ නිර්වාණ ධාතුව සාක්ෂාත් කර ගැනීම පිණිසත් මේ ආරක්ෂක සත්‍යක්‍රියාමය පරිත්‍රාණ ධර්ම දේශනාවේ හේතු ආශිර්වාදේ උපකාර වේවා හේතු වේවා කියලා මෛත්‍රියෙන් පවත්වන මේ පිරිත් දේශනයක සාවධානව සවන් දෙන්න. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Taṇhaṅkaro nāma jino pūretvā dasa pāramī jetvā mārārisaṅgāmaṃ buddhattaṃ samupāgami. Etena saccavajjena kilakārogo te vinassatu. Etena saccavajjena sabbe rogā te vinassantu, jayasiddhi bhavantu te. Medhaṅkaro nāma jino pūretvā dasa pāramī jetvā mārārisaṅgāmaṃ buddhattaṃ samupāgami. Etena saccavajjena kilakārogo te vinassatu. Etena saccavajjena sabbe rogā te vinassantu, jayasiddhi bhavantu te. Saraṇaṅkaro nāma jino pūretvā dasa pāramī jetvā mārārisaṅgāmaṃ buddhattaṃ samupāgami. Etena saccavajjena kilakārogo te vinassatu. Etena saccavajjena sabbe rogā te vinassantu, jayasiddhi bhavantu te. Dīpaṅkaro nāma jino pūretvā dasa pāramī Jetvā mārārisaṅgāmaṃ buddhatthaṃ samupagameyya, etena saccavajjena pīḷākārogo te vinassatu. Etena saccavajjena sabbe rogā te vinassantu, jayasiddhi bhavantu te. Koṇḍañño nāma jino pūretvā 10 pāramī, jetvā mārārisaṅgāmaṃ buddhatthaṃ samupagameyya, etena saccavajjena pīḷākārogo te vinassatu. Etena saccavajjena sabbe rogā te vinassantu, jayasiddhi bhavantu te. Maṅgalo nāma jino pūretvā 10 pāramī, jetvā mārārisaṅgāmaṃ buddhatthaṃ samupagameyya, etena saccavajjena pīḷākārogo te vinassatu. Etena saccavajjena sabbe rogā te vinassantu, jayasiddhi bhavantu te. Sumano nāma jino pūretvā 10 pāramī, jetvā mārārisaṅgāmaṃ buddhatthaṃ samupagameyya, etena saccavajjena pīḷākārogo te vinassatu. Etena saccavajjena sabbe rogā te vinassantu, jayasiddhi bhavantu te. Revato nāma jino pūretvā 10 pāramī, jetvā mārārisaṅgāmaṃ buddhatthaṃ samupagameyya, etena saccavajjena pīḷākārogo te vinassatu. Etena saccavajjena sabbe rogā te vinassantu, jayasiddhi bhavantu te. Sobhito nāma jino pūretvā 10 pāramī, jetvā mārārisaṅgāmaṃ buddhatthaṃ samupagameyya, etena saccavajjena pīḷākārogo te vinassatu. Etena saccavajjena sabbe rogā te vinassantu, jayasiddhi bhavantu te. Anomadassī nāma jino pūretvā 10 pāramī, jetvā mārārisaṅgāmaṃ buddhatthaṃ samupagameyya, etena saccavajjena pīḷākārogo te vinassatu. Etena saccavajjena sabbe rogā te vinassantu, jayasiddhi bhavantu te. Padumo nāma jino pūretvā 10 pāramī, jetvā mārārisaṅgāmaṃ buddhatthaṃ samupagameyya, etena saccavajjena pīḷākārogo te vinassatu. Etena saccavajjena sabbe rogā te vinassantu, jayasiddhi bhavantu te. Nārado nāma jino pūretvā 10 pāramī, jetvā mārārisaṅgāmaṃ buddhatthaṃ samupagameyya, etena saccavajjena pīḷākārogo te vinassatu. Etena saccavajjena sabbe rogā te vinassantu, jayasiddhi bhavantu te. Padumuttaro nāma jino pūretvā 10 pāramī, jetvā mārārisaṅgāmaṃ buddhatthaṃ samupagameyya, etena saccavajjena pīḷākārogo te vinassatu. Etena saccavajjena sabbe rogā te vinassantu, jayasiddhi bhavantu te. Sumedho nāma jino pūretvā dasa pāramī, jetvā mārārisaṅgāmaṃ buddhattaṃ sampāgamī. Etena saccavajjena piḷakarogo te vinassatu. Etena saccavajjena sabbe rogā te vinassantu, jayasiddhi bhavantu te. Sujāto nāma jino pūretvā dasa pāramī, jetvā mārārisaṅgāmaṃ buddhattaṃ sampāgamī. Etena saccavajjena piḷakarogo te vinassatu. Etena saccavajjena sabbe rogā te vinassantu, jayasiddhi bhavantu te. Yedassī nāma jino pūretvā dasa pāramī, jetvā mārārisaṅgāmaṃ buddhattaṃ samupāgamī. Etena saccavajjena piḷakarogo te vinassatu. Etena saccavajjena sabbe rogā te vinassantu, jayasiddhi bhavantu te. Atthadassī nāma jino pūretvā dasa pāramī, jetvā mārārisaṅgāmaṃ buddhattaṃ samupāgamī. Etena saccavajjena piḷakarogo te vinassatu. Etena saccavajjena sabbe rogā te vinassantu, jayasiddhi bhavantu te. Dhammadassī nāma jino pūretvā dasa pāramī, jetvā mārārisaṅgāmaṃ buddhattaṃ samupāgamī. Etena saccavajjena piḷakarogo te vinassatu. Etena saccavajjena sabbe rogā te vinassantu, jayasiddhi bhavantu te. Siddhattho nāma jino pūretvā dasa pāramī, jetvā mārārisaṅgāmaṃ buddhattaṃ samupāgamī. Etena saccavajjena piḷakarogo te vinassatu. Etena saccavajjena sabbe rogā te vinassantu, jayasiddhi bhavantu te. Tisso nāma jino pūretvā dasa pāramī, jetvā mārārisaṅgāmaṃ buddhattaṃ samupāgamī. Etena saccavajjena piḷakarogo te vinassatu. Etena saccavajjena sabbe rogā te vinassantu, jayasiddhi bhavantu te. Phusso nāma jino pūretvā dasa pāramī, jetvā mārārisaṅgāmaṃ buddhattaṃ samupāgamī. Etena saccavajjena piḷakarogo te vinassatu. Etena saccavajjena sabbe rogā te vinassantu, jayasiddhi bhavantu te. Vipassī nāma jino pūretvā dasa pāramī, jetvā mārārisaṅgāmaṃ buddhattaṃ samupāgamī. Etena saccavajjena piḷakarogo te vinassatu. Etena saccavajjena sabbe rogā te vinassantu, jayasiddhi bhavantu te. Sikhī nāma jino pūretvā dasa pāramī, jetvā mārārisaṅgāmaṃ buddhattaṃ samupāgamī. Etena saccavajjena piḷakarogo te vinassatu. Etena saccavajjena sabbe rogā te vinassantu, jayasiddhi bhavantu te. Vessabhū nāma jinā pūretvā dasa pāramī, jetvā mārārisaṅgāmaṃ buddhattaṃ samupāgami. Etena saccavajjena piḷakarogo te vinassatu. Etena saccavajjena sabbe rogā te vinassantu, jayasiddhi bhavantu te. Kakusandho nāma jinā pūretvā dasa pāramī, jetvā mārārisaṅgāmaṃ buddhattaṃ samupāgami. Etena saccavajjena piḷakarogo te vinassatu. Etena saccavajjena sabbe rogā te vinassantu, jayasiddhi bhavantu te. Koṇāgamano nāma jinā pūretvā dasa pāramī, jetvā mārārisaṅgāmaṃ buddhattaṃ samupāgami. Etena saccavajjena piḷakarogo te vinassatu. Etena saccavajjena sabbe rogā te vinassantu, jayasiddhi bhavantu te. Kassapo nāma jinā pūretvā dasa pāramī, jetvā mārārisaṅgāmaṃ buddhattaṃ samupāgami. Etena saccavajjena piḷakarogo te vinassatu. Etena saccavajjena sabbe rogā te vinassantu, jayasiddhi bhavantu te. Gotamo nāma jinā pūretvā dasa pāramī, jetvā mārārisaṅgāmaṃ buddhattaṃ samupāgami. Etena saccavajjena piḷakarogo te vinassatu. Etena saccavajjena sabbe rogā te vinassantu, jayasiddhi bhavantu te. Aṭṭhavīsati niruddhā pūretvā dasa pāramī, jetvā mārārisaṅgāmaṃ buddhattaṃ samupāgamuṃ. Etena saccavajjena dukkhā vūpasamentu te. Aṭṭhavīsati nibuddhā pūretvā dasa pāramī, jetvā mārārisaṅgāmaṃ buddhattaṃ samupāgamuṃ. Etena saccavajjena bhayā vūpasamentu te. Aṭṭhavīsati nibuddhā pūretvā dasa pāramī, jetvā mārārisaṅgāmaṃ buddhattaṃ samupāgamuṃ. Etena saccavajjena rogā vūpasamentu te. Tesaṃ saccena sīlena khantimettābalena ca, tepi pammanurakkhantu ārogyena sukhena ca. Tesaṃ saccena sīlena khantimettābalena ca, tepi pammanurakkhantu ārogyena sukhena ca. Tesaṃ saccena sīlena khantimettābalena ca, tepi pammanurakkhantu ārogyena sukhena cāti. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tuyhaṃ jayo hotu jayassu jayamaṅgalaṃ. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā, Nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhā puthu ratanaṃ buddhasamaṃ natthi tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhā puthu ratanaṃ dhammasamaṃ natthi tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhā puthu ratanaṃ saṅghasamaṃ natthi tasmā sotthī bhavantu te. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ buddho me saraṇaṃ varaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ dhammo me saraṇaṃ varaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ saṅgho me saraṇaṃ varaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Sabbītiyo vivajjantu sabbarogo vinassatu mā te bhavatvantarāyo sukhī dīghāyuko bhava. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hantu tesaṃ upaddave. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāma sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāma sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāma sabbaso. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññaṃ taṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu sambuddhasāsanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññaṃ taṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu sambuddhadesanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññantaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu sambuddhasāvakaṃ, ciraṃ rakkhantu tvaṃ sadāti. Buddhaṃ suddhaguṇākaraṃ dasabalaṃ devādidevaṃ jinaṃ, dhammaṃ tena sudesitaṃ bhavanudaṃ dukkhāpagaṃ nimmalaṃ, saṅghaṃ cāpi nirañjanaṃ munisutaṃ vandāmahaṃ mudhā. Buddho dhammavaro tathāgatagano pālentu te tvaṃ sadāti. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Āyurārogyasampatti saggasampattimeva ca, ato nibbānasampatti me nāthe samijjhatu. ශ්‍රද්ධාවන්ත පින්වතුනි, අටවිසි ජොර පිරිත දේශනාවෙන් බොහෝ රෝගීන් සුවපත් වූ හැටි අපි දැක තියෙනවා. එනිසා ඉතා ආදර ගෞරවයෙන් මේ පිරිතට සවන් දීමෙන් මේ සෑම දෙනාටද තියෙන රෝගාබාධ සම්පූර්ණයෙන් සංසිඳී නිරෝගී සුවයෙන් දීර්ඝායුෂ වැඩේවා කියලා අපි මෛත්‍රියෙන් ආශිර්වාද කරනවා. සෑම දෙනාට තෙරුවන් සරණයි.